Amin. Maria Mahita. Pinuji ma debata sitop palangit dohot tanoon, tangan na dona jumadihon nasa natinoppa, hati uron dialiton ibana hira ulos, ibana pahebakkon akalangit songon ribe-ribe, ibana manggulang-gulangi di aka aek bilutna pargijang, kuretana do dibaen aka ubuni, mardalad-dalad do ibana di atas habong ni alugo, nunga di pa ojak ibana tanoon tu akka ojahan nai, asa unang lalo-lalo sa leleng-leleng na. Halomohod Jehovah, jadi lehonon na madtuho na pinangido ni roham. Pasaha madalam mutu Jehovah, jala hapo si ibana, asa ibana paturehon. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung,
Maca denggaddo di topaho langit dohot tano dohot nasa isina. Jaladang headi tadi koko ulaun ni tangammu. Pinuji maguarmu saleleng ni lelengna. Ala balga ni holongmu marhite Kristus. Anak minunga di bahekko. Padan tu saluhut na tinopami. Jaladang headi oseho. Padan naung binahemi. Go denggan ni basam do langit dohot tanoon. Ale amang mulak rata do asini roham jaladang hea maparsohota denggan ni basam rap dohot nasa natinopam hupuji hami maho ale debata ama anak dohot ton di parbadia sadarion di patupa huriam hakabepedo minggu ekologi manang minggu hasadaon ni nasa natinoppa paubama adung dohot angguk nami gabe puji-pujiat tuho ale amang pahi sarmatano naung tinopami naung sega ala hagijangon ni roha dohot hamokkuson ni jolmai marhite pakokopon ni Yesus Kristus anakmi dihau pinarsilang saibaen mahami saluhutna gabe jolma na tinopane baru marhite tondi parbadia amen. Udul mait Maredde Mahita. Tatangihon mapatik ni debata di minggu sadarion imana nienet sian konfesi HKBP tahun 1996 biddu napalimahon taringo tu lingkungan hidup tahapor siai jala tahatidak kodo di toppa debatado jolma nang inganan parmianan dohot inganan pangulaonna di Portibion ibana do napuna sude na mga lehon hangoluan tu sude na tinoppanay. Inganan pangulaon ni Jolma, ima darat, laut, hajak kajang. Di lehod debatado huaso tu Jolmay, lao paulihon Portibion, di bagasan tanggung jawab nagok. Ulaw ni Jesus Kristus do paluahod Jolmay, nasa na tinopay, songon ima Portibion sa diri. Marhiteon, tahatidak kodo tanggung jawab ni Jolma panguluhon sude na tinoppa ni debata asaboy ibana mangula hipas dohot marsonang taalo do akka usaho na manegay lingkungan marhite na manutungi dohot manabay hau ditobak manang harangan taalo do akka usaho na mga litok hiyaek dohot awang-awang nang aek panirisan na marisi rasun sian akapabrik marhite so mga turehon halalao ni aek panirisani
pola tahe manegai aek si inumon suang songoni taalo do akka pencemaran udara na manegai parhosaan ni jolma. Ido sahatna atong rak mangidugugo mahita siat Tuhan debata laho mangulahon na hobar tupati nai. Ale Tuhan debata saya pargogoy mahami mangulahon na hobar tupati ni. Amen. Maredde mahita. Tatopo tima dosata dia dopan di debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami sitop pasaluhut. Ulido ditoppaho tanoon nang sude pangisina. Alai nunga gudang nasega akatobak sungai tau dohot laut. Hinorhon ni dosa nami jolma namak korhon ragam ni parmaraan nang sahit tu jolma nang luhut na tinopami. Asi maroham dihami sese sama nasa dosa nami jala pargugoi mahami makanguluhon lomo ni roham. Sepak kulingi manang akka pamaretta ni akka negara dilihat portibion asa nang nasida saurdot dohotto parsidohot paulihon na tinopami. Amen.
Baga-baga ni dewata taringot tu hasesani dosata. Songonodo hatani Tuhan Jahoba. Nunga diar sahiho au marhite sian akka dosam. Jalanunga dilojaiho au marhite sian akka hajahatonmu. Au tutu, aku sadiri manelesei akka pangalosim ala ni hadiriokku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapun ma di dewata na digijang. Amin. Maredde mahita. Turpuk epistel di minggu sadarion, iman atar surat di Pesalmen 140 ayat sada sahatu ayat 14. Tajahama marsikat sorin. Haleluya, puji ma Jahoba hamu ale akka siap banua gijang, puji hamu ibana di akka banua gijang. Puji ibana sudehamu ala akka suruh-suruhan. Puji ibana sudehamu ala akka parangan. Puji ibana ho ale mata niari dohot bulan. Puji ibana sudehamu ale bintang akka namar sinodangi. Puji ibana hamu ala akka langit menangitan. Dohot hamu ala aek akkana di atasnya langit. Iko pujion nasida magoar ni Jahoba ay madokon ibana jadi tartopa ma nasida. Jala ibana pohon akka nasida roh di salelen-lelenna. Ibahan ho sada aturan jala dan halosos. Puji ma Jahoba hamu ale akka siat tanoon, akka binatang ni laut roh di sude akka lung. Ho ale api dohot ambalas roh di timus, haba-haba makasoton katanya. Hamu ale akka dolok dohot sude akka robean. Hamu ale hau akka namar parbue roh di sude hau ares. Ho ale binatang dohot sude parapan. Akka gelomit iro di akapigang namar haba. Hamu ale akka raja ni tanaon,
dohot sude akka bangso. Hamu ale akka pangarajai, rodi sude akka panguhum ni tanoon. Hamu ale akka doli-doli dohot nama bajupe. Hamu ale akka na tua-tua rap dohot akka na baja. Iko pujion nasida maguar ni Jahoba, ai sasada guar naido na tibul, diatasi hamulion naido tano od dohot akka langit. Jala ibana patimbul sada tanduk ni bangsa nai, bahen puji-pujian isude akka na sana. Di akka anak ni Israel, bangsa hasonaton nai, haleluya. Ido sahatna, martua do akka na tumangihon hata ni debata, jala naupiopsa. Amin. Maredde mahita. Tahati dakkon maha porseau tei, songon nani hati dakkon ni dongat tasah porseau disadok portibion, rap mahita maddok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean santun di parbadia, andorang suabubuhan. Ido tuhata natumaun na bernit, di panghuman ni Silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinorsilang, natuat tubuan turu dung ditanom, namulak mangulu diari patuluhon, nama naik surgo, lahundul tusiamun ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani. Di sima ibana pay mamulak sogot tutanoon, manghumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditundi parbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, dohot dihasean ni dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu dosogot daging ni halak nang mate, dohot dia nguluan nasora suda. Amin. Tabi gema tikting ni huriata.
Shalom amanginang. Tabegema tikting di huriata di bagasan mingguon. Sada goar ni minggu. Goar ni mingguta sadarion ima minggu 15 dung Trinitatis dohot topik sude ditopa marhite Kristus. Kolose sada ayat 15 1 ayat 20. 2. Ibadah minggu ekologi HKBP. Sadarion Minggu 28 September 2025 ima Minggu Ekologi se-HKBP manang pesta parningotan partikian panopaon ni debata diarahon dosude ruas ni HKBP na porsea tu debata asa terlibat mangaramoti mangarorot dohot marsipature lingkungan hidup. Tolu Pandidion Nabadia. Sadarion Minggu 20 September 2025 di Parmingguon pukul sia 30 bahasa Batak dung pelean paduahon di patupado sakramen Pandidion Nabadia tu 2 halak danak sada bawa sada boru sian 2 keluarga daftar nama adong terlampir di warta. 4. Parpindahan Haruason Week. Mamuka sadarion Minggu 20 September 2025 keluarga Donri Panjaitan Erna Borusitorus dohot tolu ianakon na tolu boru nunga marpinda haruason siala hapeahon ni bagas sian wiksada tu wik 5. Alamat tikion di Jalan Panjang Gria Harmoni Sada nomor A5 Kelurahan Cipedak Kecamatan Jagakarsa. 5. Ruas Huria Naborhat Pinda. Mamuka sadarion Minggu 20 September 2025 nunga borhat pinda Huria ma Denia Rosalina Lumban Toruan alamat Komplek Perhubungan Udara Jalan Warung Jati RT 014 RW 04 nomor 26 Kelurahan Kalibata Kecamatan Pancoran Opat. Nasida pindah tu Gereja Jemaat Kristen Indonesia Ben Hill. Onom, raport panitia Pesta Gotilon dan Tahun Transformasi. Sadarion Minggu 20 September 2025 pukul 10 toluwip maringanan di GSG di Patupado raport panitia Pesta Gotilon dan Tahun Transformasi HKBP Mampang Perapatan Lao Makatai dohot pahatuson laporan hasil kegiatan Pesta Gotilon pinabotohon tusude panitia asaria mandohotisa. 7. Persembahan kasih tajalo dosi leon-leon sian NN marumako bunga altar patambahon hinauli di gerejaon tahamalateon ma si leon-leon moloadong nama sihol Paradeon bunga altar boima dihubungi Sintiawek manang sekretaris. Walu jadwal ibadah tengah minggu. Aka jadwal partangyangan parpunguan di parsatogangan ni minggu boima tayuton hombernaung diaturhon di buku tikting. Sia partangyangan week. Di hari Selasa 30 September 2025 mamuka pukul 10 sia 30 wib patupaot tado partangyangan wik di wiksada di tuan rumahi keluarga H Marpaung Boru Ginting di GSG. Wik tolu di tuan rumahi keluarga Nyonya N Simanjuntak Boru Simangungsong di konsistori. Wik 5 di tuan rumahi keluarga Apurba Boru Pasaribu di Jalan Hamatasan nomor 21 Kebagusan Pasar Minggu. Rapma hita mandohoti partangyangani secara khusus ruas niwiksada tolu dohot 5. 10. Parmingguon keluarga dohot Ari Ulaon Nabadia sedunia. Di hari Minggu 5 Oktober 2025 di Patupado Parmingguon keluarga Jala Parningotan Hari Ulaon Nabadia sedunia, Manang Perjamuan Kudus sedunia,
dirayakan untuk mempersatukan gereja-gereja Kristus lintas denominasi dalam satu momen persekutuan di meja Tuhan. Meskipun berbeda tradisi, ras, dan bangsa, umat Kristen di seluruh dunia merayakannya secara serentak dengan liturgi dan tata ibadah yang beragam. Melalui roti dan anggur atau penggantinya, gereja menyatakan kesatuan iman global. Marminggu dohita songon nasomal, bahasa Indonesia pukul 7, bahasa Batak pukul 10 dan kebaktian sore pukul 10 wib. Raphudul ma marsa keluarga, jalaboi do patu begehon ende pujian, marumakon vokal grup sekeluargai, jala tapa botohom ma tupar halado. Laus disi tapa sahat ma amplop pelean bulanan manang pelean tahun di parade do amplop, jala di keterlibatan keluarga di bagas nipak kobason haren tahun, dohot kolektan di parmingguan keluarga bulan Oktober, manogot dohot arian, naing di hanguluhon sian wik 2. Pinabotohon tu aka ruas nihuria namar sahid, nama sihol marulaon nabadia, boima pasuraton dirina tu parhalado wik, hobason nihuria ma di bagas nasidabe. 10 sada, tim doa syafaat. Disude ruas nihuria nama sihol ditangyakon, jala tongon marsitaonon boi mata hubungi tim doa syafaat. Dipimpin oleh Pandita, Ima Pandita Inang Oli Boruh Tauruk, Nyonya Sintua Lumban Tobing, Inang Lisa Boruh Tobing, Nyonya Silitonga, nomor HP terlampir. 12. Wisata rohani seksi lansia dohot inahanna. Di hari Jumat saat hari Senin tanggal 3 sampai tanggal 6 Oktober 2025 borhat do seksi lansia dohot punguan inahanna wisata rohani tu salib kasih dohot Bukit Sibea-bea. Kegiatan ini didampingi oleh Pendeta Robert S. Pandiangan MTH, tatangi homma anggiat tulus pardalanan nasida borhat jalamula di bagasan hahipason. 10 pengumpulan miak jelanta tu dewan diakoni. Pinabotohon tu ruas na diaka na adong minyak jelanta di bagasna B, boido di papungu di gerejaon, di pasahat tu dewan diakoni, asa dipergunahon mangurupi diakoni huria. Miak jelanta boi di papungu di pos sapam. 14 boa-boa turuas. Hombar tu parhusoran ni partikian sermon parhalado asa lobi dumasip tikting di pangido maturuas ni HKBP Mampangon asa pasahaton informasi lahir manang parhepengon selambat-lambatna di hari Jumat pukul 10.04 wib tu Sintua wek. 15 ruas namar sahid. Tabuam ma di bagasan tangyakta aka ruas namar sahid, ima amang nata desmanik, amang pesta Robert Siaan, amang sihol ambarita, amang Sintua Agustinus Simanjuntak, Jeremy Pardede, amang buah hasudungan silaban, amang Sintua MG Hutajulu, inang Nyonya Sitanggang Boru Sihotang. Hatani debata, pasahat madalan mutu Jahoba, jala haposi ibana, asa ibana paturehon. Pesalmen 37 ayat 5. 16 nama ulang tahun. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas nihuriata nama ulang tahun di bagasan saminggon. Didok hatani debata, di tanganna siamun do gijang ni umur, di tanganna siamun do gajang ni umur, jala di habirangna do hamoraon dohot hamuliaon. Poda tolu ayat 10. 17 nama ulang tahun pardongan saripeon. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun
Parsaripeon tu ruas ni huriata na marulang tahun di bagasan Saminggion. Didok hata ni debata, alai di jolo ni saluhutna, masih haholongan si tutu mahamu, ai diukupi haholongan ni rohai do godang dosa. Sada Petrus 4 ayat 8. Parhepengon, akapelean hamoleton dohot na asing na sojinaha di tiktingon, taida ma di harotas acara na adong di hitabe. Songonima tikting ni huriata di bagasan na samenggion, tuhatta ma na masu-masu. Tabigema edi puji-pujian sian punguan ina Kamis.
Maredde mahita huhut papungu pelean sada A sada B. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mengaramoti ati-ati dot pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita sudi akka amang inang. Lumui ma untuk dua keluarga,
nama buat terdiri anak nasida di bagasan sadarion horas madihamuna. Barita nauli di minggu tasadarion di minggu 15 dung Trinitatis laos di paubuk muse tu minggu ekologi HKBP imana tersurat di surat ni Apostol Paulus tu Huria Kolose di bidusada ayat 15 sahat ro di ayat 20 jala marodolan sudi ditoppa marhite Kristus segala sesuatu diciptakan di dalam Kristus hujahama dihita ibana do suman ni debata naso taridai na parjulu tubuh sian nasa na tinoppa ai marhite sian ibana do ditoppa saluhutna na di Banua Gijang dohok na di Tanoon na tarida dohot naso tarida akka habangsa akka harajaon akka gonggoman akka parhuason saluhu na ido di toppa marhite-hite ibana jala marhapatean tu ibana jala di jolo ni saluhu na do ibana jala saluhu na ido hot di bagasan ibana ibana do ulu ni dagingi ima huriai ibana do permulaan naung parjulu tubuh sian akan amate asa ibana parjulu ni di nasaluhu na ai di totuh debatado naeng maringanan di bagasan ibana sadok hagogo nai laos marhiti sian ibana do padingganon na tu dirina saluhu nai nang akkana di tano nang akkana di Banua Gijang dung di patupa dame marhite-hite mudar nasian silang nai marhite-hite ibana olat ni ido sahatna huria na hinakulongan di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus taringot na tehakka manginang bohado na ipakilalam muna sonang do di lalahamu 5 halak do pe mangalusi sonang do oi date huripu do naborak rupanya lagu buban ya alai ipi bojo di maklumi di partikyat taunate gudang buban nuaeng di tonga-tonga ni kehidupan ya di nguluta bersama songon natabigina king sinunggulhon ni minggu ekologi HKBP baik marhite-hite ya doa kolekta manang doa pahipuhon di perjulu ni tangyak tanaking songoni muse juju sunggul-sunggul marhite patik nang di pengakuan dosa di kita. Alani akka amang inang tetu naeng do patak kasotta bohado tutu taringot tu panopaun ni debata manang haja jadita bohado eksistensita keberadaan ni kita akka natinopa ni debata asa bui taida sungguh dia relasi tanah dengan na patut na bui mabualas ni roha unang gabi boban unang gabi arsak unang olah stres saya hujahado akka berita adalah hita petarenung kado mertabado akka rumah sakit mertabado nang akka teknologi medis alai tongdo antri zolma tu rumah sakit. Bahkan diba iko pola do lau tu luar negeri. Na bohado nuaeng di tonga-tonga ni kehidupan non. Na tong do gudang akka na marsahit manang lam tabbado songonima akka amanginang. Alani denggam mata pamanat songod dia do jauh-jauh manang songod dia do padok ni debata marhite jamita sadarion
nanaing si hubasat tabi nanaing si pahamatta asa tikos pangulahota manang pemberlakuatta tu akka nati nopai. Di Papua akka amang inang bahwa Kristus Yesus ibana do di hati Indonesia do gambar Allah yang tidak kelihatan. Gambar Allah yang tidak kelihatan. Gambar ni debata nasotarida. Yesus Kristus na. Di hata batata didok suman ni debata. Alailos adong do muse memahami lebih jonok iba nama representasi ni debata na sempurna di tonga-tonga ni nguluta. Jala molo ibana do sumanna, ibana do gambar, ibana representasi. Berarti di bagasan Yesus natakas tatadda nang rotu pertibion disido kita takas manada debata. Jala tabodo padohan ni si Yohanes akka amang inang tuhita. Pabua Yesus Kristus si debatado ibana alai gabe jolma ibana tu portibion asa jonok dohot hita asa lam takas tabotolo monirohana. Na alani akka amang inang secara khusus na perjolo ingotot tado tung argado hita akka na manada Kristus ala laus marhito idu hita manada isedo debata na puna saluhutna portibion na manoppa saluhutna. Jala marhite-hite tu lam sukunot tama lam takasat tama kamanginang buhado tutu hubungata tu akka na tinoppa na asing. Padua kon didok asa unang tong salah kita memahami Kristus sebagai yang sulung di hatabatak hujaha dengan naung tabigenaking ay ulahi ibana do suman ni debatana sotaridai na perjulu tubu sian nasa natinoppa ay marhitisian ibana do ditoppa saluhutna udok naking asa unang salah hita tarsongonon gudang do namadok Kristusi natinoppa ala didok di Koloseon alai sasitong nadang dalam arti na ditubuhon dilahirkan dang dalam arti songoni alai pemakaian ni padohan dison yang sulung sian hata gorikna prototokos itu bukan dalam arti urutan lahir tetapi itu adalah urutan dalam arti tumibbu melampaui semua. Jadi sotung adong rupani mameringi bah ai dison hirana ditoppa do Tuhan Yesus sarupa dohot hita daun alai naing pabuahon tumibbu kata yang sulung di situ itu adalah menyatakan bahwa derajat ni Tuhan Yesus melampaui segala sesuatu yang ada di tengah-tengah dunia ini. Tutu boido pahamatta di masyarakat tradisional songonima dohot ala Yahudi anak sulung memiliki hak istimewa warisan kuasa dan kehormatan songonido penang dihitan waingate akka amanginang. Jadi siani nanaing patuduhononna ima padohan kedudukan Yesus yang tertinggi dari semua yang diciptakan di tengah-tengah dunia ini. Laus imara pengotok kita tiamang marhitiaha do tahe di toppa saluhuna na di portibion. Marhite hatani debata. Ingot tamu dope liturgita di tiki masa Natal akada dana du biasana madokonon. Ya, taringot tu panopaon. Dimula ni mulana ditoppa debatama
langit dohot tano baru Roma usai namanya ya makuling maibana maka berfirmanlah ia maka jadilah berfirmanlah ia atau hatabata makuling maibana majadima hata makuling berfirmanlah sesungguhnya itulah logos itulah Yesus itu yang menjadi manusia. Berfirmanlah, berfirman itu berarti marhitibana dusudi menjadi. Berfirmanlah. Pola sada donata ingot akka amang inang dang pola didok berfirman alai ahado tahena perpudi i didokon. Dijadihom masian orbuk nitano dungi boha yobusoma. Itu mau menyatakan bahwa manusia dan firman biasa alai ada dari diri Tuhan sendiri di dalamnya. Ala nido didok zolma mahkota ciptaan. Na tumibbo sian akka ciptaan nasing. Jala dilehom ma huaso. Tu hita zolma untuk mengelola sudi akka ciptaan yang lain. Jadi tumibbo memang hita zolma cara ni debatape lah jadi hok kita. Alai laos disido muse tanggung jawab na belga laho majamoton saluhuna akka natinopa na asing. Alai adong dohala salah memahami taringot tuson akka amang inang. Didok na di basongonon ay datu jolma do dilehon kuasot laho mangarajai saluhuna natinopai. Ido alai salama pangatusium mangarajai dipakai ma gabe songon eksploitasi ya didok sudena na diportibion itu adalah untuk memenuhi nariko dingoluni jolma lalu secara rakus ya dieksploiter mas sedemikian rupa ujungna terganggu masude mula adok kata nak kita bagi ekologi terganggu manang ekosistem nah seharusnya ya teratur songoni adong rupani om mangalangon baru dinggama merdala sudi alai ala so dinggab betara meratur songoni ujungna terputus satu mata rantai gabe dang bedenggan ekosistemi akibatna oloma naso patut sialangon na gabe ima dialang ibana ido ubayang gudang akka manginang naso pola heanan adong rupani merusak hewan tertentu tu tanam-tanaman ni jolma na kebutuhan untuk kebutuhan sehari-hari tapi kita dengar ya itu juga sudah dimangsa sudah dihabisi oleh ya binatang tertentu lalu muncul pertanyaan kenapa terjadi seperti itu pasti do ujungna dongonota dang denggan mangula hita ala hita do na mengelola jolma do dileot debata lahu majagahon asa bui taratur saluhuna laos disiman waing akka amang inang jujowot tuhita molo didok debata di bagasan Yesus Kristus do ditoppa saluhutna didok debata di bagasan Yesus Kristus do diparmudu saluhutna jala didok musenak di bagian na parpudi laos marhapatean tu ibana berarti ikon tu ibana do buanota di bagasan ibana do kita nang mengelola sedemikian rupa. Hulahi majosongon nak merangkum akamang di ayat nak tajahanaking segala sesuatu dicipta di dalam dia. Ima singotota termasuk kita. Tanpa Kristus tidak ada yang bisa berwujud. Segala sesuatu diciptakan oleh dia. Itu berarti marhite ibana panopaon nak kita dok firman logos. Segala sesuatu diciptakan untuk dia. Laho tu debata tujuan akhir ni sasudena akan atinopaon termasuk kita akka amang inang adalah untuk Kristus. Alai gudang nasumenadari. Alai nuaing di juhum matuhita saluhuna. Ingat hidup kita bukan milik kita, melainkan milik Kristus.
talenta, waktu, dan tubuh kita bukan untuk kesombongan, bukan untuk mengeksploitasi ciptaan lain, manang anak adong di Portibion, tetapi itu harus dipakai untuk memuliakan Tuhan dengan mengelola secara baik sudina akka ciptaani. Segala usaha manusia dan anugerah teknologi modern, sedemikian juga rancangan ekonomi dan budaya seharusnya berpusat pada Kristus, bukan menjauh atau meninggalkan Kristus atau terpisah dari Kristus. Rator dohonot tadok kamangate, ayak ke teori ni par ekonomi sona mardasor sian Kristus. Jala idorasi pengotot tak kamanginang. Ya asatok taingot. Sia dia do berkembang ekonomi modern. Itu adalah dari orang-orang yang tadinya dianugerahi oleh Tuhan sedemikian rupa parbinotoan nasida menata akka ekonomi nadenggan. Tetapi kemudian meninggalkan dasar itu. Gabi dibuat tu lomo-lomo ni rohana sesuai keinginan Portibion. Akibat naha. Siga. Akibat naha. Gabi makorhon nasudenggan. Terjadi na saling memangsa sesama orang yang dekat alani sistem ekonomi na madau sian debata. Ido na naing si pading ganot ta akamang inang di tonga-tonga ning uluton asa bui kembali asa bui marlas ni roha songo juju ni epistel naung tabigenaking sude na tinopa ikom mabuji pasangapon debata manang na bentuk dia peibana ya alam kemudian didok hewan pahanan alai songonima tutudot kita colma. Mau lihat akka amang inang molo dungta pahami nueng panopaun ni debata di bagasan Yesus Kristus jala taboto pemeliharaan na sedemikian rupa jala kita ma nagabe pengelola yang baik diharapkan mabuan osudi dengan gabe pujian tu debata. Sonari budora lebih khusus taida ate akka amang inang ya pabuahon di tonga-tonga ni kehidupan tak nuengon terjadi akka krisis ekologi. Krisis ekologi adalah akibat dosa manusia. Olodora lupa hita pabuahon manang marningot pasahaton tu akka na poso pabuah natinoppa ni debata sasitong naon naing benota pasangapon debata. Alai sabalikna taida ma perkembangan gabe naing manggohi hagiot ni rohanabi. Manggohi lomoni rohanabi. Parrohau kita majo dina humaliak kita. Bohado nuaing akka plastik tahe amang inang. Ngasa berhamu nuaing belanja tu pasar manang tu ya supermarket manang tu dia matahe tanpa plastik ngabui tahe akka manginang kampanye tanpa plastik hebat nueng di tonga-tonga ni kehidupan ta alai bohado sikap ta tentang plastik. Oke rado honot tado ahabe no mabukus ahabe no mabuan alai adong dona paling minimal amang plastik jangan sekali pakai tapi pakailah untuk berulang alai odak kiata tona honor ratu nau poso bahkan mungkin hita pera dang taulahon akka amang inang ujungna ganup ari mohon maaf akka mangya tiap pagi au mamulus pasaron pasar ada teguardion pasar buncit dukun nimuse terus tu kuningan adong menumpuk di sisi demikian rupa minimal plastik hida 2 truk nebelgai ikut diangkut sedemikian rupa memang do isina rode walai dibungkus sedemikian rupa gudang nai HP ninna roha udara penuh polusi
Ong gudang do mabayan akka amang inang buasa sega ada to tercemar adung polusi di udara. Alai dak tasadari ratia kamang sasitong na molo utaringoton nakil tabba ka rumah sakit alai lam tabba do na antri lam gudang do na antri lautu rumah sakit betai do na mabahen rupani terganggu tong ya kesehatan dak tasadari sian akka polusi na adong di sekitar. Molo tagor hutan digunduli dangadong pola dihita ido do honot tatiak kamang. Dangadok pola dihita di kotaon hutan digunduli ala memang nunga agundul hian. Ya. Alai tukso adong do usaha ni di bajolma olot laho manuan hau na met. Dak polik kunabel getong. Ay molo nabel gano membutuhkan lahan yang luas. Alai marhite na mabahen akka pohon yang kecil, nabui gabe dongan, nabui gabe ubat, laho mengurangi polusi na adong di sekitar ta. Sungai tercemar, maaf, sungai na dipudi ni jabuta rumah dinason, tuksohiado hubereng, yes, selalu do kotor sedemikian rupa. Alai omma bagian ni kehidupan tak, kehidupan di kota. Patuduhamu majok kamanginang sungai-sungai yang ada di Jakarta na dia manuaing nabui dohonot tak jernih. Memang adong dohalak tong madok di negara-negara maju, ya songod di Jerman adong do sungai melalui kota, yes. Alai unang tor inuminin na bahasa isipi gudang do akka, ya. Benda-benda na tong merusak untuk kehidupan moloni minum langsung. Bah, ido. Ala boha, ala nunga tong tercemari walaupun tong yasnin. Berarti HP, ya di sekitar ni akka kehidupan ni jolma memang betul-betul aik nunga gudang na tercemar. Molo songoniki ada anak akka mang inang. Ala di tonga-tonga ta doi ahado tanggung jawab ta ahado nanaing si ulau ta. Imara nuaing na lebih konkret akka amang inang si begiota marhite-hite minggu ekologi nuaing. Na perjulu ingotota kita punya tanggung jawab orang beriman untuk merawat mengingatkan kembali tu akan kota pe ikko pengototta no natinoppa ni debatado o di bagasan Yesus Kristus jala ikko benotta do Allahu pasangapot Tuhan Yesus tuhatai ikko sesuat tonotta do itu nasida alani adong maaksi merawat bukan merusak. Molo di luas debatahi tadi toppa debatahi tadi tonga-tonga ni purtibion laho mengelola. Betul-betul mahita mengelola dengan baik. Bukan menjadi pemilik mutlak. Odo nama besi gerak akka amanginang mulotaida te seolah-olah gabe milik na di portibion, gabe diperlakukan sesuka hati. Nyan adong di madok sonon, kami kan sudah beli itu. Kami kan sudah punya hak untuk itu. Alai si paingotor do akka manginang. Ya, adong secara formal tutu mungkin sian pamarenta, tapi dia harus ingat bahwa itu bukan milik mutlak, tapi itu juga harus dikelola dengan baik untuk kehidupan bersama di tengah ngulut tahun. Kutaringot tononak kamang pos roha adong hita diba di akka perusahaan na besar do kareju ala ikut do hita martaringo di si pabuah apa yang dimiliki, apa yang diusahakannya itu adalah bagian untuk merawat demi kemuliaan Tuhan. Lalu napaduahon perlu mara akka amanginang hidup sederhana. Hidup sederhana. On jauh-jauh 10 tahun na perpudisian PGI gereja-gereja Indonesia bahkan dunia ima marhite-hite ke uga harian mari hidup sederhana. Dicanangkan anggota PGI molo aduk sada kegiatan unang ma akka minuman kemasan
ta inum. Alai tabua matamler marisi aek. Jala disediakan mamuse isi ulang aek di tempat pertemuan. Asa bui dibatasi namar goar plastik. Ke uga harian setabi akka amang mula akka hal name me naurok konon. Laho payasson pamangape molosian kran unang malangsung kran ala ikut ditampung ma di mangkok sedemikian rupa ima dipakai asa dibatasi aek. Itu suara dari gereja amang inang, suara dari PGI, Persekutuan Gereja-Gereja Indonesia untuk Kehidupan Keugaharian. Boha aita lahomat jamoton asa bui dengan alamon. Ya, kita bertanggung jawab di tonga-tonga ni keadaan nasongoni. Kemudian amang inang selalu kita bersyukur dan memuliakan Tuhan. Setiap kali kita melihat indahnya alam, itu mengingatkan kita bahwa segala sesuatu adalah untuk Kristus. Naki ngarung do edit tate. Dan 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 dan. Tabudo di kamu dia manginang. Udi bata tunglongang dorohaku. Alay buhabe parlongang nate akka yanak kota mamereng moloholan akka gedung-gedung tinggion nama di bereng nasida dang di bereng bedohot alam nadenggan sedemikian rupa. Alani dora akka manginang mulutung luja pihamu mabuanak kenak kotai lau sasahali tu tempat na terbuka alamnya. Alay tong matahahon nang disi seperti inilah keindahan alam yang dicipta oleh Tuhan. Jala ima totong naing suara honotta tunasida asa diingot ya natinopan debata nauli jala ikusongonima juju muse laho ulah honoton di tonga-tonga ni kehidupan nasida sehari-hari. Wajak kita akan menginang membuka di cover warta jemaat tai adong do hal-hal na sangat apit tu kehidupan ta sehari-hari. Dalam minggu ekologi di alinea kedua, gereja dipanggil menyuarakan panggilan profetis menjaga bumi sebagai rumah bersama. Rumah bersama. Kemudian mengajarkan jemaat peduli pada udara bersih, pada sungai yang lestari, pada sampah yang dikelola dengan benar. Lalu lebih detail di alinea ketiga, beberapa langkah nyata dapat dilakukan. Pertama, ibadah ramah lingkungan dengan mengurangi kertas dan mendoakan bumi atau usaha honon akamang inang. Gerakan menanam pohon atau sayuran bersama jemaat. Udok nakidak pola pohon na balga-balga. Baru pengelolaan sampah terpilah di lingkungan gereja. Anggon tasosohom ma asa adong pemilahannya ke sampah. Katekisasi tematik tentang iman dan ekologi. AKPHD mon. Aksi nyata seperti mengurangi plastik sekali pakai atau bersih-bersih lingkungan sekitar. Jauh-jauhan akamang inang asa tarida do gereja natakas manada de bata. Alay dakolam manada, alay betul-betul musehi tapi gabe si pasaha berita nauli asa sudi alam sudi akka najinadi honde bata betul-betul terjaga dengan baik. Alani tarida mahala Kristen na betul-betul taat na setia tu debata nama nopa hita. Segala sesuatu dicipta di dalam Kristus. Tetapi bukan berarti hanya dicipta sedemikian rupa amang inang. Tapi kita sebagai manusia, mahkota, kita pengelola, kita harus punya tanggung jawab. Asa dengan alam. Jala mulu dengan alam, tu hita doi. Hita dona sehat, hita dona marlas roha di bagasan. Alai marhiti, akka alamope nunga gabe dengan.
Ta ajarhom madoho denggam muse tu akka generasi no poso. Asa tong nasida pe merawat alam, merawat rumah bersama na digoar nakingan merhiti jujung di renungan kafir warta jemaat. Nuaing akka manginang tahalas somma mulu taringoti naking sonang doro hamuna manang adung boban alai pos ni rohatta sonang mahita tujulu las marohatta mulu sudi hita mau merawat ciptaan Tuhan di sekitar kita jala mengajarkan muse asa dohot na asing pe merawat. Adong dua yanak kota naing masuk tu harajau ni debata merhiti-hiti padidion nabadia. Mauliate madina torasna nama buan nasida keluarga Arua do keluarga Pasaribu. Ya, di tengah-tengah kesibukan mereka mau belajar tentang apakah bayi sudah punya iman atau tidak. Anggora si suku gudang jol mati amang. Engadok kaporsiaun ni bayi. Sebab pertanyaan itu sangat penting untuk kita. Titik rawan, salah satu titik rawan yang dipakai oleh aliran tertentu untuk menjebak orang Kristen mainstream adalah baptisan. Kamu kan dibaptis waktu anak-anak. Kamu kan belum percaya, belum tahu. Ya, dan mudah kemudian, iya ya, aku waktu kecil kan belum beriman, aku belum tahu. Iya, sekarang kamu kan sudah tahu, ayo baptis ulang, lalu mereka menerima baptis ulang. Tapi sekarang amang inang keluarga ini sudah paham, bayi yang dibawa itu sudah punya iman, tapi belum bisa mengungkapkannya. Karenanya mereka berempat makakung hata batak tahu tapi lihara dengan bayi amang inang. Moladong melua siapa kakungi makakung songonima menjamini anaknya yang beriman tapi belum bisa mengungkapkan, lalu kamilah yang makakung, mereka makakung. Nanti setelah belajar marguru baru adong melua siapa kakungi dilepaskan dari penjaminan. Ido nasitong ati amanginang sotung adong musim merdok lepas sidi. Lepas sidi nggak ada arti amang. Pak melua ya lepas. Alai mulut bergabung tu sidi nggak ada artinya. Sidi itu dewasa, lepas dewasa. Ulah. Ya pasangannya adalah lepas dari penjaminan atau pakakungi. Alani margugo mahamu nah opat dua keluarga. Tugu-tugu hamu mayanak kota asagabe dewasa nasida deha porsiaun. Amen mertang yang mahita. Mauliate madiho ali di bata amanami na pengotok kami natino pamdo kami do sudi akan aku maliak kami penatino pamdo ale Tuhan. Ale gudang do naso maparroha ko dibuat do gabi lomo-lomona. Gabi siga magudangan portibion. Gudang akasahit. Gudang akasiar sakonoton. Ale mauliati di pengotoh kami asa patur kami hutata kami denggan akan apa tuti jalalam marsitutu kami menghijaukan di tengah-tengah ni kehidupan kami macair kok tanam-tanaman ajari kami Tuhan perbisuhi kami nang pedina ribu rok kami asabui lam gudang akasuasuanan nabui mangalehon hanguluan tu kami jolma. Pargugui kami mengajar ko tuak kasudut na poso rikko ni mangargaho portibion majaga hotca. Ay kami do alituha perhitiammu lahu patol hasoni tunahumaliak kami. Mauliate madiho. Pasu-pasu mahami alituha disudiak kaulon nami saminggu naneng roon ragam leo di kami hiras ni roha. Pasu-pasu kami tong nang di kegiatan bersama di huriam marhiti-hiti kegiatan tengah minggu pertanyaan wek songondo AKPA ni kategorial ali Tuhan marhiti kami bui lam solkhot lam takas tong di kami nang hatampe pasu-pasu mahami ali Tuhan rabdo akadongan nami na subui ro ala ni parsahiton
Jala hutangnya kok kami nasida Tuhan, amang natades manik, pesta Robert si Ahaan, Sihol Abarita, amang si Tuagus, si Majutak, Jeremy Pardede, amang buah hasudungan si Laban, amang si tua MG Hutajulu doho inang, nyonya si Tanggang guru si Hotang. Ali Tuhan, tumpe dirawat di jabu nasida, alai sasahali kolau do tu rumah sakit. Sai ramoti male Tuhan, pasu-pasu nasida, lehon tong hamalumon. Ali Tuhan hutangnya kok kami dosa puluh sia halak nomor ulang tahun kelahiran samingguon. Pasu-pasu manasida le Tuhan dipertabani umur nasida be asalam tugu marsihoho tuho dia kaulaon. Songoni mado rumah tangga na berulang tahun pernikahan 5 keluarga pasu-pasu nasida Tuhan lam tugu holong ni roha nasida di rumah tanggana lam mararing gasot dia kaulaon asa marhiti ale Tuhan jupang akka silas ni roha di nasida pangaradeon ni seksi lansia doh punguan inahanna laho manopot akka inganan di tarutung songoni di samosir ali Tuhan sai ramoti manasida di pardalanan jala jupang akka las miroha. Miduk dua ali Tuhan naso terhatahok kami di tikion sadap masing-masing akka nariko di ngulunami. Alai secara khusus akka nahuhasi holi hamibi di parianak konon. Di parumah tanggaon Tuhan sai homa totong na mangalehon di kami sihol ni rohanami ganup asa marhiti ali Tuhan bui totong di bagasan hiras ni roha kami. Mauliate madiho Tuhan nang akka ulau nami sadarion ulau sosial pasu-pasu kami Tuhan mamakke kegiatan ni laho pasangap pongguarmo nabadiai. Hupuji kami maho ali di bata amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus yokopami. Amin. Tapasahat ma piliata huhut mahita marede.
mahita tu padidion na badia. Mari di mahita di ayat na padua hos jongjong mana mabuan yanak kon terdidi. O Yesus na yang terdidi. O Yesus na yang terdidi do poso soy Roma mangalingi hukman jalo asiroham o Tuhan di angka o sudi tubuhku hangoluan surat Tomasudi. Martang yang mahita alia manami na di Banua Gijang narodo kami tujulom mabuan akada danahon saya si maroham jalo mana sida gabi anak komu pasu-pasu jala ram pergugui mana sida mangyahi hangolua sugut marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu dongan nama buan dak danak si di dionon tangihok kamu mahatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tuliat portibion nin nama doa kasih sianna. Podai kamu masaluh bangso. Didi kamu mana sida tu bagasan goar ni debata ama. Dot anak dotot di porbadia. Ajari kamu mana sida mengaradoti saluh nahu tonahoni tu kamu. Jala ingok ma. Sai dong anakku do hamu ganupari. Rasi rasa ro ajal ni khasianganon. Manang ise na porsea dohot ni didi dapotan hanguluan. Alai naso porsea honauhum sugut. Tangihok kamu ma dohot hatani debatana tersurat di Evangelium ni si Markus. Adong ma akka nama buat dana tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipicang akka sisian naiman nama buani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus isugo marohana di dokma. Luas samuma akada danai rotuahu. Unang orai hamu nasida. Ai dia kasih songonido karajaun ni debata. Natutudo nahudo hotu hamu. Manang isepe. Anggo sosongod danak ibana majalo karajaun ni debata. Tang bongot ibana tusi. Dungi di haul ma akada danahi. Dia pehom matangan natu nasida mamasu-masu nasida. Atong hati dako kamu majolo ha porsea tai rap mahamu madok. Au porsea namulak mangulu, nama naik, amin. Atong alusi hamu majolo hata na husukut tonon perjulu dipangido hamu nuaing didion akada danahon tubagasan ni nahina porsiamuna alusna paduahon beha naolodo hamu mamudai anak komunaon asa diboto jala diutun nasida hatan debata alusna patuluhon na olodo hamu marsuru nasida tu gereja do tu perguruan ni kuria Protestan
asa ruasna mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna. Atong tapasahat manasida tu debata marhiti-hiti padidion nabadiai Roma 7 sasa keluarga. Ale asta zio kemuel aruan di mau tu bagasan gorni bata ama do tu bagasan gorni anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan gori to di perbadia. Amin. Sadi ramo Tuhan di bata mau dia bungot tuara jaun naro di saliding liding. Amin. Sebelah sini. Enggak, masih kepalanya sebelah sini. Ale Elizabeth Putri Pasaribu di mau tu bagasan guar di bata ama do tu bagasan warni anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guar itu di perbadia. Amin. Sadira moti Tuhan dewa tamaho dia wongot tuara jaun naro di saliling-liling. Amin. Ya. Ya. Jongjong mahamuna toras nama buan terdidi yanakon martangiang ma hita ali Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nungau pasahat tami kada dana hotu ho jala di jakokodo nasida gabi anak kommu marhiti-hiti padidion nabadiai asa masuk tuhurian ala Kristen nasida di tano onjala gai panean hangulu salililing asima rohamdo di akan toras ndak dana hon saya pargugui jala ajari mana sida manuguno gudak dana hotu ho asarap nasida taruli dia ke artani harajaumu. Amin. Jongjong mahita sudi laos maride mahita. Bata amanami na di banwa gijang hodo haroruan ni saluhut silehol-lehol nadingkan do nasa ulibasa na mauliutus upasahat tami masian na nilehom mitu kami pilihan nami tuho sa jalo may gabi uap na khusus di julom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihan non pati bulok karajaumu di tonga-tonga ni huriam do di portibion buhay marohanami marhite-hite toddim asala putadahami gudang ni silehol-lehom mitu kami asalam girgir kami madok mauliate tuho
marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai sau malomoni roham di Banua Tungon songon na di Banua Gijang, leo matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madusa nami, songopanesa nami di dusa ni dongan na merdusa tu kami, unak kami tugihot tu pangujunan, padua mahami sian pangago. Na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus mulak mahamu di bagasar dame jalo hamu ma pasu-pasuna. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim.